Nɔviwo, migblɔe na Bosanu be awovlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awovlo e. Awovlo, awovlo, awovlo e. Awovlo, awovlo, awovlo e. Migblɔe na Bosanu be awovlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awovlo e. Awo dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo he. Awo vlo, awo vlo, awo vlo he. Awo vlo, awo vlo, awo vlo he. Migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo he. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Adzetɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Nɔviwo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Yo, míawoe zɔ, míawoe zɔ. Míawoe Yo, zɔ. agbo míawoe zɔ, míawoe zɔ, míawoe zɔ, míawoe zɔ. Eh, míedo gbe na míaƒe nukpɔlawo, nyaselawo kple toɖolawo katã le xexea me. Miva mísrɔ̃ ʋegbe. Miva mísrɔ̃ ʋegbe. Tso ɣedzeƒe, ɣetoɖoƒe, anyiehe, dziehe, me sia ame neva míasrɔ̃ ʋegbe. Míatɔ, eh, míegave mɔ dzi egbea. Eh, míafo atɔni ele afia. Míaƒe sista enyo nam ele afia. Nye ŋutɔ Mama Vero mele afia. Ye dɔkta Wɔnyo ele zia me na mí be míaga ahe nuwɔna aɖewo ɖe go tso mía degbe ŋu, míade vavãnyenye mía degbe ŋu ʋegbe, mía degbe ʋegbe. Gbeɖiɖiawo to vovovo le teƒewo. Etso afi nètso. E anuyɔyɔwo nɔna vovovo. Ɣesiaɣia míedoa taflatse be ne míeyɔ ɖe ye akpa yi nètso meyɔnɛ nenema oa, megaƒoe na mí vevi o. Elabe mía ŋutɔ míenya be gbe ɖeka ko domee míele gake nuyɔyɔ wonɔ vovovo aɖe yio. Ke míayi dzi egbea míeko nuwɔna bubu aɖewo vɛ gake míakpɔ megbe ɖa be nu kawoe míesrɔ̃ va ɖo afi yi míele fia. Abe míaƒe nusɔsrɔ̃wo va yia, míesrɔ̃ ƒedzinuwo woame wuietɔ̃ ye le mía ʋawo mía si. Míesrɔ̃ katã ale be ne eɖo afia ɖea, míemia bia ge alo míeɖewo zã ge. Wodze gɔme dzove, dzodze kple tɔwo. Ahan tedoxe míekɔ ge vɛ. Míegasrɔ̃ kɔsiɖame ƒe ŋkekewo. Ŋkeke woame nenie le kɔsiɖa ɖeka me? Woame adre, Dzoɖa, Blaɖa, Kuɖa, Yawoɖa, Fiɖa, Memliɖa, Kɔsiɖa. Ahan. Trɔ hemɔwo hã katã yi hã va yi. Míesrɔ̃ gbeɖiɖi alo gbe kɔkɔ gbeɖiɖi, gbe sesẽ kple gbe ŋɔŋlɔ dzesiwo hã va yi. Míesrɔ̃ gbe kɔkɔ dzesi, ŋɔtsimegbe dzesi kple bubuawo hã va yi. Míesrɔ̃ nyababla natso gbeɖiɖi ɖeka akpe nɔvia wɔwò nya. Míesrɔ̃ yi hã ta yi hã míezã ge. Ta nu yiwo katã míesrɔ̃ va yia, ɖeko míeƒo ƒu wo vovovo keŋ. Ne egbea míege ɖe emea, ɖe sia ɖe kloe gegege ɖe eme. Me emɔ ɖeka to ge, me nu ɖeka nye ge míalé ɖe asi a ayi dzi o. Ta hafi míadze egɔmea, ne ɖɔkita le afi ma ne nɔ dzadzram ɖo wòade eme na mí ko ne míegbɔ kɔ ke míesee ɖe edzi. Ah, ale wòle. Atɔni, mele ko míele afi ma ke do gbe ɖe dua hafi ne míadzoe. Yo, akpe na mi. Ta ma ɖe yevu. So what our sister is saying, that today's program is going to be a kind of revision about the things that we've been learning. As you are aware, we've learned about the months of the year. In the Everland, we have 13 months in the year, starting from January, Jove, Joje, Tedehui. We also learned the days of the week. Monday, Joda, Blada, Kuda, Bedidi, Besese, Ngonglo, Ngotime, Nyajesi. So all the things that we've been learning today is going to be a combination. We're going to combine them and try to make sense of the various things that we've been learning. So that's what we're going to be doing today. Thank you. Akpe. Danyo, leko le gbɔ do gbe na mí ne natutu ne míade français o. Bonjour, bonsoir, chers auditeurs. Merci pour votre participation aujourd'hui. Nous voulons faire une révision de tout ce que nous avions étudié les mois dans l'année, janvier, février, avril, mai, juin. Nous avions étudié Jove, Jodje, Tode et les jours de la semaine, lundi, mardi, mercredi, Joda, Blada, Kuda. Et puis, nous avions aussi étudié les mots, comment on compose les mots en utilisant les voyelles et les consonnes pour en faire un mot, les verbes, les adjectifs et tout ça là. Nous voulons réviser tout ça et continuer avec un nouveau programme qui est la formation d'un mot. Merci beaucoup, merci, mille fois merci. Sister. Akpe. Yeah. Akpe, akpe na míaƒe nukpɔlawo kple míada katã. Dɔkta, dɔkta Onyo, míaƒe kaptena le ʋua me alo míawo ʋu eʋukula ne ekplɔ mí yi me vie kɔ míagbɔ míadze nu gɔme. Akpe na mi. Miawoe va dɔ wɔ ge hã. Kawo kawo bɔ nu gbe ya wo no agɛrɛ le kpɔmɛ ne so. Hello! On behalf of Ceana, in collaboration with the Ewe Association of Washington DC Metro Inc., it is our honor and joy to welcome you to Ceana 2026 Convention. We are proud to host this historic gathering in the heart of Maryland, and we are ready to take it to a whole new level. With bold vision and unwavering commitment, we are elevating excellence in every detail, ensuring that Ceana 2026 will be unforgettable. This year's theme, Preserving Culture, Inspiring Generations, is more than a slogan. It is a promise to honor our heritage, empower our youth, and unite our global Ewe family in purpose and pride. For decades, Siena has been the heartbeat of a people determined to celebrate their roots and shape their future. From the vibrant rhythms of Agbaja and Bobobo to the quiet wisdom of our elders, every convention has been a living tapestry of tradition, unity, and vision. Join us from September 3rd to September 7th, 2026 at Bethesda North Marriott Hotel, Maryland. Come ready to reconnect, to rejoice, and to raise funds to help build our Eweland. This is your moment. Register early, volunteer your time and talents, give generously to fuel the future, and most of all, share the message. Let the world know that Siena is not just alive, it is thriving. Together, we preserve culture. Together, we inspire generations. Together, with the Ewe Association of Washington, D.C. Metro Inc., we build Siena 2026. Join us to make history. Siena 2026. Honor the past, empower the future. Visit www.siena2026.org for more information. See you there. Siena 2026. Yes. Welcome you. DMV. Yes. Siena 2026 DMV will welcome you. Thank you. Akpe, akpe, akpe míawoe zɔ, míawoe zɔ, míawoe zɔ. Aha. Ta egbea abe alea míegblɔe na míeƒo nuwo klukluklu ko míaƒo ƒu. Danyo, mekpɔe le afi ma. Aha. Mekpɔe. Ee, mi- Do ŋgɔ makplɔ. Do ŋgɔ makplɔ wò ɖo. Mía A kple B kɔ gaƒo ƒu ale be míakpɔ be nu kawo míakpɔ le A kple B me. Míewɔ A, B, D, D, E, P, G, E. Míewɔ yi katã va yi xo. Ta fifia míedi be míakpɔ be aleke míezɔ. Okay. Ke ele ele kɔ. Ok. Merci encore une fois, merci. Aujourd'hui, comme on a déjà. Ok. Merci. Aujourd'hui, comme on a déjà étudié les voyelles et les consonnes, nous voulons procéder par utiliser les consonnes et les voyelles pour en faire un mot. Par exemple, aujourd'hui, nous avons pris A et B, A, B, et on va ajouter les consonnes et les voyelles pour en faire un mot. Le premier mot est Abba. A, B, A, Abba. Le lit. Abba. Le deuxième mot, habit. La plaie. Habit. Appelait. La plaie. Troisième mot, abolo. Une sorte de pain que les Hébés font avec maïs. Abolo. Un autre mot, abord, les bras. Abord, les deux bras. Donc, je remets la terre à Sista. Sista, Makuna a proceed na awo ni awo da mo ne ma ke mo wa. Aba, abi, abolo, and abo, above. Yo, akpe, akpe nɔ lo danyo. Aha, enya yi mía nɔvia gblɔ le français me kpuie kɔ. Ebe egbea míetso A kple B be míaƒo ƒu míawɔ nya. Ta ne míege ɖe emea, míekpɔ A kple B kple A. A míegatso B, míegatso A ke eɖi be nu ka? Atɔni be kɔ eɖi be nu ka? Aba. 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 Eɖi be aba. Egatso A, B kple I. Ye ko ye hã va ɖi be abi. Abi ekɔ ne tɔna nu alo me ma. Aba hã míemlɔ dzi. Abi ne amea xɔ abia. Abe nu vevi wɔ amea ya Yeah. bi. Ye ye Le megblɔ le ʋegbe French me. mea, ɛhɛ, le ʋegbe mea, abi e efia nu vovovo. E abi míetɔ nu. A abi Abi ke wo wɔna gblɔna sesa. Mɔlɔko abi alo abui. Abi. Eva so maŋlɔ abui hã ɖe fia meŋlɔ kple U E I abui kple abi. Abui kple abi. Donc abuia enye ya wokɔ tɔna nua. Le mi ne ne ma wofia míawo ma abi enye ya ke ne nu vevi wɔ wònye woaɖo tsi woaɖo atikea enye abi. Abui enye ya wokɔ tɔna nua nye menya ne Eye nenema mawo koe. le mia gbɔ eme. Enyo nenema. Ele nenema abi li. Abi ke ganyena tɔnui. Ye hã wogayɔnɛ be abi. Ee. Ame aɖewo hã yɔnɛ be abui. Ye hã ta ye ma míegblɔ xoxo be nu ɖeka egbeɖiɖi enu ɖeka ŋkɔ eto vovo le gbeɖiɖiawo me elabe ʋegbe to vovo le teƒe vovo. Ɖɔkta akpe kekeke ta nu mawo woe le afi ma. Ok, ke ye hã ye ma. Abolo. A B O L O. Ezu nu ka? Abolo. Abolo. Ta míaƒe A B D R ye ma míeda ɖe nua dzi be míaƒo nyawo le afi ma míakɔ ƒoƒu. Woame evea ko, woame etɔ̃ ko nèwɔ alo egawɔ bubu kpe ɖe eŋu? Ewɔ Abe abɔ. A, A, B, A. Míate Ewɔ. akpɔ word gbogbo ɖewo kpakple míabe aba, abala, abadzivɔ. Ne míaƒe nukpɔlawo hã kpɔ ɖea, woate akɔ kpe A, B, A na mí faa ne woa mía generate word yiwo kekeŋ va kpakple A, B, A. Meku mi mikpɔe ɖa aba abala abadzivɔ ne mía akpɔ ɖa ne míaƒe nukpɔlawo hã kpɔ ɖea woate kpekpe ma na mí ba. Akpe. Atoni ke me ɖe kɔ aɖi ɖe yevuwo ƒe gbea me. Yo, so we coming to the words that we're trying to combine today. So, as you know, we've been learning about the alphabet. And today is kind of revision. We are bringing them together. We are combining the words or the letters to form words. So the first one we are starting with it with it's a A and B. How to combine those ones to form words. So our sister that was speaking French introduced four words. The first one is ABA, which is Abba in Ewe, and that means bed. So ABA is bed in Ewe. So the second one is ABI, which can stand for so many things. Abi, Abi can be sore. When you get hurt, you get a boo-boo, a sore, that is Abi. And then we also understand that it can be like something used in sewing. But in some places they call it Abui, which is A-B-U-I. So the third word we combine is Abolo, which is A-B-O-L-O. Abolo is a food in every land. And the fourth word that we look at was A-B-O-R, Abo. So Abo can also mean your arm, A-B-O-R. It can also mean like a fence in some places. Yeah, so that's in a nutshell, that's what they were talking about. Thank you. Yeah. Yeah, akpe, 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 akpe míaƒo. Woƒe Cyrus, ewoe dɔ wɔm keke, da nyo míawoe le dɔ dzi. Yeah. Ta míesrɔ̃ aba, abi, abolo, abɔ. Wonye nu yiwo ke nyagbe yiwo ke a, b kple o woate ŋu aƒo ƒu ana mí. Eh, ne míetso xeyawo ƒo ƒu míekpɔ nu yiwo le emea, míatutui do ɖe míaƒe nusrɔ̃lawo, nukpɔlawo kple nyaselawo gbɔ. Ne ame aɖe hã agate ŋu aƒo ƒu ɖe aŋlɔ ɖe nua me na mía, mɔnukpɔkpɔ li be wòawu hema. Ke Danyo Mereku. Yeah. Okay. Okay. Míayi mía gbɔ alo? Aha. Ah, oh, míate yi gbɔ faa Eni. alo míayi dzi faa ne dɔkta le fi Ee, ma. míakɔe le nua dzi gbɔ. Míakɔe le screen-a dzi gbɔ. Okay. Aba. Efia Aba be bed. aba ye nye le yev English gbe me. Ye nye nu ka? Bed. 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 Okay. English, French Lee. French Lee, L I T. French Lee, L I T, yeah, Lee. Okay. Now, Abajivo. Abajivo. Nya be woame eve ko wɔm míele. Abi mi mewɔ abi o ɖe. Mi kɔ ema le na example be ne míaƒe nukpɔlawo be yewoakɔ ɖe kpii na mi faa. Ta aba abadzivo ne nukpɔlawo kɔ wokpɔ ɖea la te kɔ kpe aba eyi ke sound A B A ya na mi faa. Ame hiã kokoko be woaŋlɔ abadzivo faa alo ate ŋlɔ ʋegbea faa ne míaŋlɔ kpɔtɔeawo. Akpe, akpe, akpe. Nyewo secretary-a nua ŋlɔm vavã. Akpe. Aha. Evɔ. Míele asiwò me. Ah, okay. Míaƒe second word abi, abi. Abi ple. Il a fuma. Míeli. Míekpa kpɔm. Danyo, danyo míele asiwò me. Aku, ah. Gana mi ɖeka ne míawɔ vɔ míayi míava. Ame ɖe me ba mi le abi dzi alo mi Ee, ga eŋlɔe. le abia, okay. Ee, eŋlɔe. Oh, okay, la plaie, plaie. P L A I E. P L A I E E. Ok, la plaie. Abi. Ako mia idi alo mia E, e, mia idi a Apollo. Ee, Abolo. ee. Ok. French abe le pain. Le pain, yeah. P-A-I-N. P-A-I-N. Pain. Abo. Abo. Ok, French, le bras, bras, B, B, R, A, S. B, R, A, S, S, S. Ok. Kema, oh, player, mia yi dzi kple ŋkɔ yiwo mi generate kple abea. Alo, woaƒo xa ɖe tso me na mi. All right. Míaƒo ha ɖeka. Hello! On behalf of Ceana, in collaboration with the Ewe Association of Washington DC Metro Inc., it is our honor and joy to welcome you to Ceana 2026 Convention. We are proud to host this historic gathering in the heart of Maryland, and we are ready to take it to a whole new level. With bold vision and unwavering commitment, we are elevating excellence in every detail, ensuring that Ceana 2026 will be unforgettable. This year's theme, Preserving Culture, Inspiring Generations, is more than a slogan. It is a promise to honor our heritage, empower our youth, and unite our global Ewe family in purpose and pride. For decades, Ceana has been the heartbeat of a people determined to celebrate their roots and shape their future. From the vibrant rhythms of Agbadza and Bobobo to the quiet wisdom of our elders, every convention has been a living tapestry of tradition, unity, and vision. Join us from September 3rd to September 7th, 2026 at Bethesda North Marriott Hotel, Maryland. Come ready to reconnect, to rejoice, and to raise funds to help build our Eweland. This is your moment. Register early, volunteer your time and talents, give generously to fuel the future, and most of all, share the message. Let the world know that Ceana is not just alive, it is thriving. Together, we preserve culture. Together, we inspire generations. Together, with the Ewe Association of Washington DC Metro Inc., we build Ceana 2026. Join us to make history. Ceana 2026. Honor the past, empower the future. Visit www.ceana2026.org for more information. See you there. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Nɔviwo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo vlo awo vlo awo vlo ye. Awo vlo awo vlo awo vlo ye. Mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo dzokatɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo vlo awo vlo awo vlo ye. Awo vlo awo vlo awo vlo ye. Mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Adzetɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Miglena bosanuba, aoblo nɔviwo. Miglena satanaba, aoblo. Nɔviwo miglena bosanuba, aoblo nɔviwo. Miglena satanaba, aoblo. Miawoe zɔ, miawoe zɔ, miawoe zɔ. Ok, danyo. Akpe keke. Mía da mía nɔvi danyo ekplɔ mí to enusɔsrɔ̃ kpui aɖe me yi ke míetso A B ƒo ƒu be nyagbe kawo míakpɔ le eme alo nya kawo míakpɔ le eme. Míekpɔ aba, míekpɔ abi, abolo kple abɔ. Míagayi dzi. Bon, si nous ajoutons A, B, Ne A, ne eglia ata tafe ɖewo ɖe ʋegbe me vie aha, alo ok, English me ok, vie. Ok. Ni katã yi ɖe Oh, afi ma ko ke de mi gbe. Ok. Abe ale mi nye ene, mi kɔ vowel-awo kpekpem ɖe A B ŋu. Ale be ne mi kɔ U kɔ kpe ɖe A B ŋua, mi kpɔ abu. Ta abu ma word ɖeka ɖe ya va susu me na ma ye nye abuneke. Abunekea, nyemenya ne ame ɖe nya nu yi woyɔna nenema o. Mi mi ame aɖewo míenye. Ok. Comme on vient de le dire, si Ma nous ma ma ajoutons A, B, fifia abunekea ye etsã ɖe míetɔ ni. Et Ye nye teddy bear le afi ya le yevugbe me, English ma gbe me. Ma nye teddy bear, ame ya teddy bear le wabe stuff míatsɔe ko be toy koe in general. Allo? Ah, na Abe nu abe mawo French ko me wotɔ. fia. Ee, French wo French ma wobe enutɔtɔ ale be poupée. nato ato amevi atɔ Ame amevi wònye nyɔnuvi alo anye ŋutsuvi ye ƒe abuneke. Ye koe nye teddy bear le yevugbe me, English me. Ao. Míawo gbalẽnyalawo. Egɔme teddy Leke teddy mi bear ne teddy ame bear aɖe ya nyee ɖe bear bubua ne eya ŋlɔe ɖe gbasa me na mi. Sama ku teddy bear ya sisi blisia ye ho ted ho bear ye evɔ wòle ate ŋu wokɔna wowɔna ame ame hã kpakpli ne wa woatɔ ame wòanye ame anye ŋutsu kple ta ne mi yɔe be teddy bear amewo be susu la yi teddy bear dzi specifically manye eya wa eya wotɔ kpakple gake wo amewo. katã teddy bear ko woyɔna wo ɖe. Eɖewo nye Ao. avuvi, eɖewo nye Okay. wo katã teddy bear. Ao sister. Yevugbe me nye yevugbe so amewo le yevugbe sem hã na ta sisi. Okay, so we've now come to another word that we're forming, but you can, as you can see, there is some disagreement about that word. So I want to also bring it to your attention. So the word our sister mentioned is abuneke. So that abuneke, the understanding I have is supposed to be something that you sew to make a toy out of it, like stuffed animal. You sew it in the shape. It can be in the shape of a teddy bear. It can be in the shape of a girl. It can be in the shape of a horse. It can be in the shape of a dog. So abuneke is stuffed. I will not even say stuffed animal because stuffed human. Stuff Anything human. that Yeah, now you're talking. that you stitch together or sew and make a toy out of it is abuneke. It can be a dog, you know, it can be a pig, it can be a hen, it can be fish. My kids actually have a toy that is fish, but it's cloth that is sewed together to make a fish. Very nice. Okay, So, I so think that's they the said kind a of puppet. cake we're talking about. They call it a puppet here. Puppet. No, the puppet Yes. is a different thing altogether. Puppet Puppet, is yeah. called teacher. Pardon? It's called teacher V. Teacher V. Okay, Yes. teacher. Teacher V in Togo or in Ghana? In Ghana, Okay, so puppet, as we understand in English, it's something that is a toy. It's made out of a toy, all right. And but the reason it's called puppet is because you can control it. You can Control A it. doll. let it A sign, doll? you know. A doll? Eh? I I'm know asking in if that can Ghana, be a doll too. Oh yeah, it can be a dog, yes. A Yes. dolly. yeah, it can be anything. Yeah. I know they have a this song, they say, Teacher Vima plus whatever for me. Teacher Vima plus tapioca nama avaku. There's a song like that. So when they do it, the puppet dance to that. So they call it Okay. Teacher V. Okay. And so míaƒe So, nukpɔlawo, míaƒe nyaselawo, míaƒe nusɔsrɔ̃a ehe nanewo ɖe go. Abuneke. Míekpɔ abuneke. Abunekea elabe mía a b kɔm axɔ wò nya. Ta nya ya va do le míaƒe nusɔsrɔ̃ me. Ta ne ame aɖe nye ŋkɔ bubu na abuneke yi ke míate yɔnɛ le yevu mea, ye ŋlɔe ɖe gbasa me na mi ne mía akpɔ. Ne mía mía míakpɔ ya ye ma. So it's up. Okay. Okay. Hello, oh, hello, puppet. You said the puppet already. Hello, teacher yeah. Vi ya ko da ka o no ni wom ni o no ɣe ɖum ma. Menya be míeyɔnɛ be teacher vi le ŋu be teacher vi ma ƒle tapioca na ma ma va ku. Ale be ne wo ha dzim ko wo ka hem nɛ wònɔ ɣea ɖum. Ta ne ame aɖe nye ŋkɔ bubu aɖe ne nu ya wɔ, mía mɔnukpɔkpɔ li be miade ɖe gbasa me na mi akpe. Nu ko srɔ̃m míele A, B. A, míekpɔ aba, míekpɔ abi, míekpɔ abolo, míekpɔ abɔ. Okay, akpe. Okay. Ma, the next word, hello, word yi ke gakplɔ ma ɖoa ye nye ablɔɖe. Yi ke megale edzo le vowel-awo gbɔ. Yi ke nye ablɔɖe. Yi nye ablɔɖevi. Le mot ablɔɖe, c'est la liberté. Ablɔɖe, A, B, L, O, D, E, c'est ablɔɖe. Sister, you have the floor. Yeah, Okay. ye koe ma. Ablɔɖe. Yeah, egba ɖo ko míetsakam. Míegblɔe be míetsɔ nyagbe ɖeka eve ale be míaƒo ƒu. Yiwo katã míesrɔ̃ kpɔ va yi kɔ ɖo ko míetsakam. Ta ne míetso eɖe ye wòtra hã egegem ɖe xoxoa me koe. Ta menye ɖe míetatram o. Míekpɔ ablɔɖevi elabe míewɔ nya nyaƒoƒu yi ke míetso enya eve, nya etɔ̃ kple gbeɖiɖi ede me. Ta yi tɔgbi ma wòwɔ fia. Ta ena míekpɔ ɖe kple ablɔɖevi. Okay. Adoni. All right. So today we're just trying to form words out of the letters that we've been learning. So We are combining all the letters learned and forming words out of it. So we started from ABA, ABA, ABI, ABI. So ABA is a bed, ABI is wound or sore. We saw ABOLO, which is food, abolo or bread. ABOR, abo, like arm. Then we took a look at Abuneke, which is like a, which is a toy, but basically made of like material, fabric. And that toy can be in the shape of anything. It can be a beautiful girl, it can be a dog, it can be a teddy, what we call teddy bear. We now considering a word. Doctor will give us a song. Called Ablode. Ablode. After this, yeah. Ablode stands for freedom or liberty. You know, Ablode is a A-B-L-O-D-E, also on the screen. So, so we're just trying to form words out of the letters. So the A B, then we add in other words, other letters to it. L O D E will give us Ablode. Liberté. Liberté in French. Okay. Dr. Leredia. Okay. Player, miate akpo ŋkɔ yiwo ke míate ŋu generate with kple A kple B-a. Ŋkɔ yiwo míete ŋu kpɔa, ɖekae nye abla, ablatɔ, ablakuma, ablamasa, abotsi. Na ame ɖe akpɔ bubua, ate ŋu kpe akpe na mi fa loo. Ta, voilà, nous voulons voir si on pouvait, on peut trouver les noms communément, les noms qui commencent avec AB dans notre langue éwé. Et tout ce qu'on a trouvé, c'est Abla, Ablato, Ablakuma, Ablamassa, Aboti. Si vous avez aussi des noms qui commencent par AB, vous êtes libre pour nous les proposer. Merci beaucoup. Ista, Egbe. Okay, so now we're trying to look at some of the names or names of people or persons that we can get from A, B, A, B. And our sister mentioned some names like Abla, and that's one of the names that we can get from A, B, L. We also have Ablavi, Ablakuma, Ablamansa, and there are other names like Ablakwa. You know, so like we said from the beginning, we are trying words out of the letters that we've been learning. So we look at general words, but now we are looking at names, names of persons that start with A and B. Thank you. Akpe, akpe, akpe. Yeah. Yes, lo kpɔlawo míegayi dzi. Mía nɔvia egayi dzi na mí kple A kple B kɔkɔ ƒo ƒu. Ke ege ɖe ŋkɔ yiwo ke le kɔsiɖa me. Ale be míekpɔ abla. Abla, abla va na ablavi, ablatɔ, ablakuma, abla ɖe sia ɖe ko. Abla na va fi wòva kɔ. Ablamansa. Ta míekpɔ abla. Eyi ke nye nyɔnuvi yi ke wodzi blaɖagbe alo ablaɖagbe. Etso akpa yi ke ŋegbea tso. Yi ŋegbe tsoa yi ŋutie nuawo gbeɖiɖiawo nɔna. Ta ablaɖagbe alo blaɖagbe alo braɖagbe. Abla, ablavi, ablakuma, ablamansa, ablatɔ kple bubuawo. Akpe. Míayi dzi. Let me just reiterate that the name that we are talking about is coming from the days of the week. So bladder, abla, that's going to be Tuesday. So a person born on Monday is going to be, a girl will be Ajo. Okay, but so abla, that will be Tuesday. So in Everland, names are given according to the day that you are born. So if you see somebody named Abla, that person is born on Tuesday. Thank you. Okay. Let me me idea. Then doctor I'm ready wa. Doctor ready, sister. Hello ready. Yeah. Ee, mɛkue Hello ready. Okay. Niko Okay. ise atsi agbekɔvi aɖe Okay. yo ta Okay. mie míegbɔna kpuie. Okay. Akpe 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 miawoe dɔ wɔm. Hello, on behalf of Sienna, in collaboration with the Ewe Association of Washington DC Metro Inc., it is our honor and joy to welcome you to Sienna 2026 Convention. We are proud to host this historic gathering in the heart of Maryland, and we are ready to take it to a whole new level. With bold vision and unwavering commitment, we are elevating excellence in every detail, ensuring that Sienna 2026 will be unforgettable. This year's theme, Preserving Culture, Inspiring Generations, is more than a slogan. It is a promise to honor our heritage, empower our youth, and unite our global Ewe family in purpose and pride. For decades, Sienna has been the heartbeat of a people determined to celebrate their roots and shape their future. From the vibrant rhythms of Agbaja and Bobobo to the quiet wisdom of our elders, every convention has been a living tapestry of tradition, unity, and vision. Join us from September 3rd to September 7th, 2026 at Bethesda North Marriott Hotel, Maryland. Come ready to reconnect, to rejoice, and to raise funds to help build our Eweland. This is your moment. Register early, volunteer your time and talents, give generously to fuel the future, and most of all, share the message. Let the world know that Sienna is not just alive, it is thriving. Together, we preserve culture. Together, we inspire generations. Together, with the Ewe Association of Washington DC Metro Inc., we build Sienna 2026. Join us to make history. Sienna 2026. Honor the past, empower the future. Visit www.sienna2026.org for more information. See you there. Sienna 2026. Yes. Welcome you. DMV. Yes. Sienna 2026 DMV will welcome you. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Nɔviwo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo vlo awo vlo awo vlo ye. Awo vlo awo vlo awo vlo ye. Mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Akpe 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 enya kpɔ ŋutɔ. Nyɔnuwo ƒe ɣea ko míekpɔ tututu hafi o. Enua vivim ko. Ye ko dɔkta tsi. Akpe. Akpe akpe. Aha. Okay. Ke meɖe ku mía able kɔ. Eh, mía ha yi. Danyo. Aha. Míele asi. Meku enuɖuɖu eve aɖewo yi ke míeyɔna le ʋegbe me ye wodze gɔme kple abea. Abolo, abe míeyɔ abolo va yi, abladzo, abladzo tɔtɔe, abɔbɔ, veyie le Togo ma míegblɔna be veyie, amewo be abɔbɔ, aboɖa. Donc, on vient de dire que les nourritures, certaines des nourritures en éwé qu'on a retrouvées avec le mot AB sont abladzo, banane, la banane plantain, abolo, le pain, abobo, l'haricot, aboda. Ça se prépare avec le maïs. Et si vous connaissez aussi certains de nos nourritures qui commencent par AB, vous pouvez nous les écrire. Merci beaucoup. Sister, your turn. Yeah. Ee, míagayi dzi. Ah, míada ga ge ɖe eme na mi be abolo, abladzo, elabe mí a b kɔm akpo nyagbe alo nya le eme. Ta ekpo abladzo, abolo, abɔbɔ. Abɔbɔ teƒe geɖe abɔbɔ ko woyɔnɛ. Ah, mo Ame ba vana bɔbɔ. fi. Ah, okay. Ee, gake menya be tso flawu ne míetso dea yi abɔbɔ gake ee, bɔbɔ Okay. hafi Aboda. Abolo aboda aboda yi hã abe yewo nye kɔ wonye ame yiwo menye o bli ɖaɖa wònye akpe. All right. So Barbaros. having a lot of fun today because we're learning something and we're introducing things to it. It's becoming complex, but that's it. So basically, the letters that we learn A and B, we're trying to form words out of it. Okay, so there are so many words that we've learned out of it. Some names, some just ordinary words, but the one we are considering right now is food. Some food items that start with A, B. Okay, and the first one is abolo. We've seen it already. So the first combination that we used, abolo was in it. When we have the aba, abi, abolo, and abo. Okay, so abolo, that's wise. So abolo is bread in every A B O L O. The second one is ablajo. Ablajo, that's plantain. And in every land, ablajo, they do it in so many ways. They can roast it, water, they can fry it, but it's all from the ripe plantain. And you can also, if the ripe one, okay, you can also roast that Yes, one. I like that one. And add azi. Yeah. Add azi. Yeah, adiplasi, it with azi. So that is ablajo plantain. A B L A E C O. Then another one is cooked beans, which is abobo. Our mother said some places is just bobo, but the part of Eweland I come from is we say abobo, you know, and that's the general words. It's A B O R B O R. That's abobo, cooked beans. And the last word our sister introduced was A B O D A, aboda. So aboda, actually, that is corn that has been cooked. Okay, sometimes it's on the stick, or sometimes they dry it and then cook it. Probably I would like Auntie Vero to tell us specifically which one is the aboda, because I know they can use the dry corn, then roast it. They can also use the dry corn and cook it. There is also the fresh one that they can That is cook. the aboda. The fresh one. Yeah. Okay. So aboda means so many things in yeah, we don't want to go there. It means some bad stuff too. Oh, okay. So, but So let's the kind talk of about the food one. The kind of aboda we are considering is The food, yeah. the fresh corn The that food. is cooked with water. Yes. Okay. That And one in to go Ewe with aji. Aji. In Ewe land, you can also let the corn be dry, then you roast it, or you can also let it be dry, then you We cook have it on the screen. Oh, Okay. dry fry is zoklale. Zoklale, yes. So if it's dry, Yeah. zoklale. So the cook one is aboda. Yeah. The fresh one that you cook with water is aboda, but the dry one is zoklale. Yeah, you're right. Yeah, zoklale. That's a, Right. That's the roasted one. Yeah. Or Yeah. azikpeli. When you That, you that means you blend have it to with that means you have to add the groundnuts. azi to it, yeah. The aboda is the plain corn that you cook in the water. That's aboda. Ee, mereku ne miekpɔ ekpea dzia, Ee, mie miekpɔ aboɖa le afia. ee ma. Ale be ye Bɔbɔze ma hã ta li. the seeds of the corn maize. So it's Mhm. shelled and then boiled, as you can Yeah, see. Yeah, yeah. So that's yeah. aboda. Thank you. Yevubolo hã nɔ anyi. Ihali, abolo, Bla, yevubolo, abladzo hã va. Ee. abladzo hã. That's good. Good, good, good. Thank you. Merci, merci. Abolo ele me vovovo. Eya yevuboloe ma. Chimebolo hã li ta Mhm. Ee. va nɔna be yevubolo. Ee. Evebolo hã li ele be evebolo. Mhm. Hã. Agbebolo hã li. Abolo eli vovovo ɖewo eɖe hã li woyɔna be bongo. Kpomebolo. Ya wotsɔ midze vi aɖe ede nɛ hafi ni eyi ke wometsakɛ kple nane kɔ ye wo katã womenɛ le kpo me. Ya woyɔnɛ be kpomebolo. Kpomebolo. Ta Okay, ta so ye míegblɔ boɖa ƒe nya ye negblɔ ebli tɔtɔe ƒe nya. Ye medzi be magblɔ ne Osiris be ke nye yevugbe me ŋkɔe nɔ bli tɔtɔe sia. Ye míede sukua. Merekua o. Dɔkta Merekua nye yevugbe me ŋkɔe nɔ bli tɔtɔe zɔklalisi le suku de yia. Zɔklalea. Ee. Ee, zɔklalea nye me enye ŋkɔ le English gbe me. Nye me. Ah, míeyɔnɛ be Graphic and Times. Oh yeah, yeah, yeah. Ee, xema ya. Oh yeah. Ee, Ama miatɔwoe ye ma. tsɔe nɛ alo? Eh, Miatɔwoe ma. tsɔ ŋkɔ nɛ nenema. Ee, Wohã Graphic nye, wohã nye nenema Ao. danyo. Nye mesi kpɔ. Oh Gatrɔ yeah. yi Aha, na ma po se. Graphic and Times. Graphic and Times. Elabe Mesi kpɔ míaƒe gbeɖe. nyadzɔdzɔgbalẽwo le Ghana, wonye Graphic kple Times ɣemaɣi. ee. Ta ne suku de me, enuwo me gɔme me vavam nɔ nyuie o kɔ. Ye ne lɔ ge ɖe kotoku me aku vi aɖe akɔ srɔ̃ nui. Ah. Ta ye nye akuime ŋkɔ nɔ si. Aha. Nye mesi kpɔ. Yeah. Ta Ale míaƒe be abolo hã le gbesrɔ̃lawo afi ma. ee míekpɔ kpomebolo le nua dzi, abolo kple tadi. Aha. Ee. Ee, kpomebolo hã le afi ya kple kalami ele yeah. Ana edɔ edɔ ame ɖewo na va nɔ ame ɖewo wum o lo. Ee, kalami ma na ʋua tɔ ye míeƒlenɛ. Okay. Ye hã yevugbe me ŋkɔ le si. Ah. Ame akpe ɖeka. Aha. One man thousand. One man thousand. Aha. Ee. Okay. Ee. Ewɔna be eƒo gatɔ. Ee, ta míele asiwò me. Ewoe míakplɔm ɖo. O nenema. Kple ya ewɔna be ke gama etsi atsitre ɖe mía ŋuti ye ma. Ke ne ne biabia aɖeke mele míaƒe nukpɔlawo si oa, ke ne nyitsɔa ne mi godo gea, ne woana míanya ale yi woyɔna abɔ be fi ya. Ne ne mi ɖo kama ne woa woayɔe na mi. Ɔ ame yiwo nyea woaŋlɔe na mi loo. Abɔ ƒe fi ya. Kple ya ɔ ne enya ɖe le mia sia kema miakɔe kɔ kpi ne mia akpa akpe. Yo, míasɔ Yo. Mɔnukpɔkpɔ ada akpe na mi. Egbewo dɔ edɔwo katã na mi. Míaƒe nukpɔlawo, selawo, toɖolawo, ame yiwo katã kpe asi ɖe mía ŋu be wɔna ya gava edzi. Míaƒe nusɔsrɔ̃ gba ko míedze me, míedze me dze me. Ale be nu yiwo katã ko míegblɔ kpɔ, míebe míage ɖe eme ahe nanewo ɖe go yi ko míeva wɔ. Ale be lea míewɔea, míawoe wɔ dɔ hã. Eh, míaɖo ŋku dzi be ƒe ya me ƒe Siana ele Washington eye eh, Siana Radio dzi míenua wɔm le, mía program wɔm le. Ta ne me register ne Siana haɖeke o, ke afɔ ne tsɔ ne míawɔe. Ah. Ne míagado go. Attorney. And Yo, then want you to thank summarize all our and listeners Doctor for will end it. Yeah, I want to thank all our listeners for today's program and all the panelists who contributed. We want to thank you so much. So today we're trying to apply the things that we've learned, previous knowledge, the alphabets that we've learned. We're trying to form words out of them, and it's been fun. So the Graphic and Times our mother mentioned really, we call Zoklale. So the Zoklale, then you add a granite to it, as that's what the Graphic and Time, because back then the main newspapers was Graphic and Times. So if you want to have a balanced news, you buy Graphic and you buy Times. So that means the Zoklale, that is the corn, the roasted corn. You can't eat it alone. You need to eat it with roasted groundnut or peanut for it to be very tasty. You know, so personally, I've learned a lot. So we are learning and want to thank you also for staying with us and learning with us. We want to thank you, Lord. Amen. Yo, akpe na mi, akpe na mia katã, akpe na míaƒe eh, zimenɔlawo, eh, Daniel, eh, Senyala, Saros, Mama Vero, míawoe wò dɔ. Ale be abe ale míenya na Siana Media, míaƒe wɔnawo dzena gɔme tso afi ɖe agbe eh, kple jazz yi ke DJ Lawrence Mawe Nyega nɔna zime hafi va ɖo Memleɖagbea ke wɔnawo yi dzi kple lãmesẽnyawo eh, Davi Misdel eh, woawoe ekpɔna wɔna ma gbɔ eye tso afi ma ke míeva ɖo Siana Central yi ke nye efo Steve kple eh, Da Empress. Tso afi ma ke míeva do ɖe Dunenyo bɔbɔbɔ gbɔ yi ke mía nɔvi yi ke le Ghana eh, eŋkɔe nye Da Authentic Mama. Ewɔnɛ tso afi ma ale be ya nye wɔna aɖe yi ke ele kadodo me na mí kple mía Siana Media tɔwo kple radio TV station aɖe le Ghana. Woyɔna be Top Media. E, ta míaƒe wɔnawo tso afi ma. Ne tso afi ma ke va do ɖe mía gbɔ yi ke nye Srɔ̃ʋegbe yi ke kpɔm mi le fia. Ale be tso Srɔ̃ʋegbe dzia ke míeyi edzi eh, eva do ɖe Kɔsiɖagbe. Ne Kɔsiɖagbea ke ya da míaƒe Kɔsiɖagbe wɔnawoa enye Faith and Culture yi ke mía nɔvi aɖe le Atlanta Davi Larry ewɔna ale be eƒona nu tso nu vovovowo ŋu yi ke nye dekɔnu kple xɔse. Fia míaƒe wɔna aɖe egbɔna yi ke enye mía nɔvi aɖe tso Ghana. Enye hadzila gã aɖe ale be nu yi wɔ ge wògbɔna nye be egbɔna ʋegbehadzila yiwo ke edodom fia woƒe ko hawo gbɔ nɛ. Egbɔna enu ƒo ge no ale be ne míase eha vivi mawo yiwo ke dodom tso ʋeʋegbenyigba dzi míatɔwo gbagba dzem tso ŋu. Ta meɖe kuku na mi mino ŋute ne wɔna ma ta mía boblo do ge tso eŋu kpuie ane me sia ame na ase. Yo, akpe. Ke meɖe ku enya bubu aɖe gale ame aɖe shia hafi ne mía akɔe ɖo afia, míakɔe se ɖe afia. Kpɔ be míaƒe nya koe. Yo, akpe na mi. Ke abe ale da egblɔ nɛ ene ebe míaga ado go. Míagado go. Míagado go. Míagado go. We'll meet again. We'll meet again. Then see you. Au revoir. Au revoir. Leke míegblɔnɛ ɖe Francia me. Au revoir. Awo míagado go. Míagado go. Míagado goa. Oh, ok. Ah, au revoir. On se revoit. Au revoir, mais bye bye. Au revoir. Yeah. Míagado. On se revoit. All right. See you On mañana. se revoit, yeah. Yo. All right, doctor. Ok. Yo, Keima. Akpe Akpe. le asi o. Yo, Ouais, akpe na mi. merci, Ke. merci, merci, les Yo. auditeurs. Merci. Eyi eyi zã ɖe abe ale Yeah. wogblɔnɛ le Togo Merci. ene. Bonne nuit. Míagado go. Bonne nuit. Yo. Yeah, bonne nuit, merci bien. Hello! On behalf of Sienna, in collaboration with the Ewe Association of Washington DC Metro Inc., it is our honor and joy to welcome you to Sienna 2026 Convention. We are proud to host this historic gathering in the heart of Maryland, and we are ready to take it to a whole new level. With bold vision and unwavering commitment, we are elevating excellence in every detail, ensuring that Sienna 2026 will be unforgettable. This year's theme, Preserving Culture, Inspiring Generations, is more than a slogan. It is a promise to honor our heritage, empower our youth, and unite our global Ewe family in purpose and pride. For decades, Sienna has been the heartbeat of a people determined to celebrate their roots and shape their future. From the vibrant rhythms of Agbadza and Bobobo to the quiet wisdom of our elders, every convention has been a living tapestry of tradition, unity, and vision. Join us from September 3rd to September 7th, 2026 at Bethesda North Marriott Hotel, Maryland. Come ready to reconnect, to rejoice, and to raise funds to help build our Eweland. This is your moment. Register early, volunteer your time and talents, give generously to fuel the future, and most of all, share the message. Let the world Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Nɔviwo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo vlo awo vlo awo vlo ye. Awo vlo awo vlo awo vlo ye. Mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo dzokatɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo vlo awo vlo awo vlo ye. Awo vlo awo vlo awo vlo ye. Mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Adzetɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Awo mi gblẽ na bosanu be